Hello, loite. Thil phatchom a kahet khat kaga seidoh nom e. Ajeh chu ken gal jeh a hi katoh kan, katoh ban, katoh jom thei talou ahi. Hijeh chun koi tabang a dinga thil phatchom tah hung hi kha ding ham. Hijeh chun koi tabang gam leiset nei a, hiche a dinga, hiche a dinga chu gam hoitah hi ding ahivanga chu, manlou a koi ho dinga chu gam leiset chu hiche a chu iman a le phatchom tei ding ham, phatchom tei ding ahi, ti ahi. Ahile, hin pan ing katin. Amasan, kahin seigot hi green tea, eiho het thei dinga chu office khat na iche a, ahile green tea donnu te khon khat na man tampi pia ju jang um ahi. Chukit le in khat na iche a, ipi ham a in u hi fresh that in ana nam ve ta. Chu a in u chu, a in compound u le a insung u chu fresh tah a ana nam chu ipi ham tia le hiche lou chu kimang ahi. Hichu ipi ham tia le lemon grass. Lemon grass hi achi atam in. Citronella jong ahin, adang dang jong ahin, chi li chi nga um in. Hijongle, eiho lah a het thei pen dinga chu chi khat chi ni bou hung hi ding ahi. Akimanchahna ho, a value gasei masa u tin. Ajole, abol dan, akibol dan, atu ding dan ho, ole sei u tin, atoh ding dan ho, achaina lang le sei u tin, tua hi akimanchah dan gasei u tin. Atamjo het dinga hi tua kasei chu, cha a kidon, green tea a kimang, ahilouleh, in a, in suhnamna ahilouleh, thoukang ho, thoukang hat lai le, Good Knight iman a le, Good Knight hin i op asukha, hiche sanga chu, lemon grass ahi, lemon grass iman a le, thoukang jong bei veve. Chujongle insung anam a pat na hi sinus a dinga jong hoi. Sinus jong hi, iman hatna le, ga kijan jan ngai talou. Kum khat ho phat tah a hin mang ho dinga chu, sinus ho jong hi bei thei ahi ti hi gasei doh masat u. Ma ipi ipi ham aphatchomna itia le, neocha khat dang gahet thei dinga chu, insunga hi me sa atui ihon iteng le, sa kg khat na khu, tua spray ho khu, spray khat maimai khu ikap lut na le, pias chule anamthei tilhou kari kara ho khatcha panglou a jong ama hi kimang thei ahin. Tungel a jong, koi tabangin uisa hon teng le aneina ahile hiche ho chu, hiche biphu pen chu, mel a alom khat ilhah jiu khu la na. Hiche ho khu ahin. Hiche ho kibang veve ahin. Uisa ho ihon a jong hiche ho chu iman thei ahile, akiheh jousa atui chu manmo hikit talou ahin. Hoi cheh tina ahin. Lai chu gahekhen kit u tin. Abana ama hi ken kana boipi sa ahitan, kaboipi jeh a hi kahet ahin, kaboipi til a hi akimanna ho ken kahet soh lou ahin. Kei sanga hejo jo mi tampi ana mu uvin. Hiche hi hilang kaum lai u chun luchang nat nin kamang e ati chu. Luchang nat, khusi luchang nat hon, kalu a hin, kaloi in, kajuh nin ahile kadam thei e ati a, ahung kichoh chu. Ahile kimkhat nin, Kaha na in, kaha nat hi, khulang mun chom a ka umna a, kaha hung nat chun, hiche tui chu kakinu nai le kadam e, atia hanat dinga hung kilah a chu. Khat nin, sinus a dinga, sinus a dingin ahoi e, atia. Sinus in kana mangin, kachate a dinga kaman, kachate kasunpi le adam in. Tuhin hilanga kahung doh le kamu jou hih e, atia, sinus a dinga kilah a chu. Ahile, kimkhat nin, tahsa nopmo, malis, massage kibolna a, hiche hi gu le chang kijutna a, hoi kasah dan ati kit u chu a. Kei sei khat cha um talou. Ken kapum het lou, kajuh tila, kanei tila, kahet um lou. Ama bou chu kei hin cha a don dinga kan podoh a, bazar a hi katoupi a kajuh. Nikhat le 5000 a kipatna 10000 kikah hi daily a kamu phat chu, hoilah tou jang lang. Nikhat na 5000 kipatna 10000 in mu chu sum hi apunpun a leng jing. Aphatna kiphatchompi mama hi. Hitia chu, hiche jeh a chu, kabol tila mi khut noiya kabol ahin. Atahi, keima tah mong mong in lhingkei a, pilhing tah a kan bol got, kan bol ahin. Ahile hiche hi aphatchomna ho kaga sei tan. Hiche ho meimei jong chu hilou, kasei hi chamkim lou ahin. Nat jalou khel a kimang ahin. Israel langa, hoi langa iti akhet kit u ham. Israel langa ho, che ho khun, chu hi kaolou kamang e tia cheu phat le, tampi pi akipoh kit u chu. Mi khat apogun khat um kit. Nat jalou khel a kaman u ahi ti kit. Chule kimkhat in gamlah a, gamgeh ding ho, chu hi ikinu le aphai tin akipoh kit. Chu hi ken kasei khat cha jaolou, amahon. Kajuhna pat a chu hi tin kamang e, hitia kaman ahi tia hung sei ngan chang hi bouvin. Amaho sei dungjuia chu ken hinte hi ponte kati theilou, kana pe. Chule kangkang a kin jang mi ho hi, hita kapehna ahi, hita hi kabolna hung sot phat na hi, mihon amanchah a, akitopi, adampi kan het pan kit ahi. Hia chu hiche hi bol dinga lom tah ahi ti hi amasa kaga seidoh ahi. Thil dangdang bol a, mi mah thei ahilou a le, ipi ham government a toh kitoh lou thil tampi ho bol sanga hi, aphatchom dan kaga sei ahi. Chule ama hi lou hi acre, half acre kinei jongle, insung khat, family khat avah jou dia kahet ni chu. Hiche a hi kei hin, akidam a le lhang sunga hi acre 30, ka machine kalah pen khun, acre 30 hi asupply jou ding. Atohpeh jou dinga kamu jeh a chu acre 30 ka target got ahin, acre 30 ka target vanga chu khatvei tu a chu acre 30 kitudoh theilou. Achi hi amasapen a, outside a kila ahi jeh chun, kangkang a kisukhan khan a, kipilhinsah a, abanban a, akum akum a hi tam diu, tam diu diu a, alahna ding chu um lou jeh a chu, eima ho chu kison khan khan a, lou pari sagi hi hung kitudoh pan ahi. Pari sagi a pat a chu pari 30 i target le chu tampi hi vat nalai ahi. Hiche chu, kei meimei katoh ding hilou, lhangsung khosung, khosung mi jouse, khosung jouse, lhangsung ijat ham khat jouse toh, tohkhom a, sum hi lukhom ding, phatchom khom ding, ti hi kei target ana hi. Kajo thei pen le, lhangsung le khosung le keima insunga dinga, hiche chu boldoh lang, hi pen inte ti hi kana kigel lhuh jeh a chu kana pat ahi in. Hichea dinga hi sum le pai problem chu um ahi in, hiche bol dinga hi alei nei jong le chun machine ngai ahin. Machine hi Calcutta pat a kila kit ahi in. Hiche hi loan hi lakh 10 kana lah ahi in. Loan lakh 10 kalah a, hichea chu hiche machine hi gamdang a pat a kan lah a, in kan lhut a, kan toh pan khatvei, gol khat na khatvei bou aju kalah pan nalai ahi in. Tua hi Meitei gal um jeh a kan dalhah a. Tua hi a machine pen hi um nalai ahi in. Ajeh chu a machine hi agih in. Gari ho pouva hita hi gamoh dop mai lou le mihem ijat ham khat hita hi moh dop thei ahipon. Gari adop le na, gari crane kiti, hichea khu kidom le a, kikoilut le a, kithahlut le ahi in. Mihem hoi thei behseh ahipon, agih in. Hia chu tuchan a hi Meitei hon jong te ang te se thei lou ding. Ahita khu, khuti mo koi, khuti mo vet jing u ahi. Hiche chu ahi in. Hia chu tun aphatchomna gasei kit ing katin. Hiche hi aphatchomna chu, hitabang chu inei a, kho khat na, kho khat in jong nei thei ahi in. Lhang khat in jong nei thei ahi in. Hiche chu lhang khat a kinei jong le hithei, kho khat in jong akinei a jong le, i khomi te ho jouse hiche line a chu pui a bol thei in chukit le, ken kana bol til a chu a supply na ding mun hi kana nei lou. Foreign a, ajeh chu foreign i supply ding a le tampi pi hi ngai ahi in. A drum tin ham. Ahilou le, a jerrycan ham. Atam lou le, foreign ki supply thei lou ahi in. Ka loi te ho chun foreign a supply u hin. Kei jong chun foreign supply ding chu ka lung hung lut ahi in. Ajeh chu Manipur a, Churachandpur a, kei Churachandpur mi kahi in. Churachandpur a hiche, ipi ham, bazar a ga tou hong chu achaina hi hah kasah pan kit ahitan. Ahia chu loi te ho toh kakihou a foreign supply dinga hi, aju kalah ho chu, athao kalah ho chu kakhol pan ahitan. Kakhol le liter 50 ha khat bep kakhol doh nalai hin liter 50 chu in ahal ni uva chu apona kachai ahitan. Ahijongle hilang chu kasei nom jong ahi deh poi. Ama hi liter 1 inei a le liter 1 chu keihon ken kana joh a chu, neocha cha hoa khu 100 man loi, 200 man loi, 500 man loi, 1000 loi tia hi ache ache a ikoi a le miho chun, akimanna neo ding ho chun, 100 200 man ho chu akilah a. Ahile, tia si ahilou le, minu mipa lhing ho kijutna dei ho chun, 500 1000 man hi jong le, atui atam chan a chu adei kit. Alangkhat a chun sinus ho tabang ahilou le, mit chimna ding ti bang ho ahilou le, ha a ding ti ho dinga chu, 100 man ho jong chu lhingset kit ahi in. Hia chu ajoh nopna tah kit khat chu, 100 man ho a chu, inatna khat chu gachoh ding chu koima hi sum sel kit lou ahi in. Hia chu 100, 100 man 200, 100 ti ho a, nupi khat ding ahilou le, mi khat dinga chu bazar tou khal khal hih jong le, khosunga hita hi, hitabang thil kapui nadei am mo itia jong le, kentah a joh lhah theina, joh chai theina, sum mu theina lampi ahoi ahoi in kahi in. Tunia lang kabol lou ahin, ahivanga hi ka phone number hi a kaman jing nalai jeh chun khat khat in, kei lemon grass kadei nalai e, green tea kadei nalai e, neipeh thei ding ham o, koiman kei in kihal ham ahet lou, koiman kei hichan katol ham koiman ahet lou. Bol nalai dinga igingcha a, demand hung tampi kanei nei jing nalai e. Hiche demand ho chu, mi amaho chun alou adei jeh a chu ahin sei jiu ahi. Ahivanga kei a chu, chuchu um talou, kakho chu kagalmu na thei a jong um jou lou, army hon jong neipuilut no kati le ipuilut jou lou ahi. Ahivanga hiche green tea kabol kha jeh a hi, aphatchomna chu kalungthim a hi um dan ahi. Ken kabol jou lou vanga chu mi khat mi ni in ahin bol a, lou dang dang ho neh sanga jong aphatchomna tah jong kahet ahi in. Hia chu hiche hi lou phatah dan in jong kahe in. Hia chu khat le ni abol jou thei ding um henlang hile, kalungthim pumpi le kakam, kamanchah a, kadinpi jou ding, kadinpi ngap ahi ti jong chu kaga seidoh nom e. Koi tabang alunglutna abol nom nom uva le, kiphone mat nom in phone uvin lang, nin holdoh uvin lang, ken jong tuchan hi kana boipi ahi, kahet, kabol kha jeh a kahet ahi in. Kabol kha lou le tu kasei chang siang kasei thei lou ding, sei jong lang kajou kasei ding ahin. Ahivanga keima tah in kabol ahi jeh a chu, kathil het chu aphatchom dan ho hi kalungthim in asuhmil thei lou. Tuhin, hithei nalai a ana gal ana um lou hilang. Tua hi hatah a kalolhin ding, het thei dinga jong ka um mai thei ahi. Jongle gal le tol nei ihi jeh u chun, hiche jouse chu hung kidalha a, tua hi bol ding toh ding neilou a, bol ding toh ding kanei lou phat a hi, nangho beh khat lunglut khat toh um kha le, hil them henlang hihen, kiphatchomsah hen tia phat lamchang kan vet bou ahi. Hiche chu ahi e loite ho. Hichun, koi tabang lemon grass atui dei ho, akimanchahna nahet lou jongle, tua pat na lemon grass kijoh nahet uva le, tam hih jongle, 200 300 man beh kichoh uvin lang, nei in uva kikoi uvin. Iham tia meh tui nahon niu le, meh tui nakihon niu le, hiche chu sa kg 1 nahon u le spray khat lhah lut in lang. Hile chun, nameh jong al ding, tui ding, chujongle piyaj kari kara ho ngai talou ahi. Vohsa kihon lah a, uisa kihon lah a, bi tabang alhah u khu, chu khu ahi bou ve ti hi ahi tin, anina a, naha nat ni jongle, nakisun a, apat pat a nadampi thei, lungmi chon nakisukha a, ahile apat pat a nasun le, chang chu apat pat a bei thei kit, akhonna a ringworm ho jong asuhmang thei kit, aban le, ken tua hi bilang kana man ahi. Bilkul asung anai um ji. Hitiang le khun patchon a themcha khat kalah a kabilkul hi kahol ji le kabil hi tuchan hi ana sep ahi. Chang chu keima hetna ken kamanchah thu kaga sei be kit ahi. Chule sinus a jong tamlou, 100 man hilou, themcha khat meimei isuhlut na jongle adam ding pa dam hi jeng. Sinus a jong dam theina, igu ichang anatna, ikijuh jongle, ikijuh jou jou le adam tabang kihi dam be. Hichan khopsetna chu lou hoi ahi ti hi. Mun khat na kei chung kanei talou ahin, mun khat na nache le na a, ana kijoh kha a, hiche lemon grass ahi tia le, aman tam jong kati poi. 200 300 man tou, 500 man tou kichoh in lang na in a napoimo ni le, tua kasei ho hi, iham tia na hiche ho tabang nanei ni le, doctor pharmacy a lou gachoh ngailou a, first aid a naman thei ahi. Loi te hon abon chu keuvin. Katange hichan chan. Kakipah e.